Pardon, men ke dikenpi pining we itum talk show on six schedule indeng haroi sirap lik kebra trok along kacing kije than ponji labang solong itum along nang cetong dun ake hai injaya ka tharsa IS retired alang li Kadang. litum along tutulang ake hai Albert Ronghi alang li Kadang. Kasi non kecing si porta dolo posi pining we kacing ki ponje lamang ke soni son thom alamang si do chalo se kecing si ni tum kacing ki ponje lamang ke non ke damtang ningkan Citizenship Amendment Bill pen Citizenship Amendment Act BJP government atum papas bor ider lo labang so a Citizenship Amendment Act pass det pen ke Assam mate nihang nirep ahawar along ang ton nisi kacesong thurpak poson lo labang so kacesong penang anak cesong dera phi ajaha katum Supreme Court along case tame file lo labang so aputhak hearing tame dolo setami labang so final hearing abang ke dodela nasi labang so unahut avur krem pena jok coronavirus avur pu pena jok India det lockdown nang bikok lo setami lapu arlo pen langdam lo plong tangte arlo na thu pen bangke BJP government atum bangke Citizenship Amendment Act mate CAA ka implement je phan klembo Kasi labang so puthak kachini dun atum mate ladak Assam along asu asong atum alang litum kenon kachesong thur joglo lasi litum ladak Karbi Anglong along setami Citizenship Amendment Act labang ke litum ta pheremimi lasi labang so puthak pining we chingki je thandam nang si litum labang so topics and pono lasi non labang solong ko son si tum che song da nai ma Citizenship Amendment Act itum phan jong si arlo pen nang pa implement bor idet hangjang plotante itum akisum ko puson ji ma lasi ladak ko puson si che pajok do nang ji ma labang so puthak itum sar phanar ju ponang lapen pu itum korte Albert Ronghi itum labang so puthak nang itum pen pachini tha rat phan ko puson si itum ang deng keng kam che jordo nei ma Citizenship ulate lake India ba akaprega adet sita labangso kopol adet arlu ke dolong abunit atung ofansi citizen pupu latung ke hadak amhang ke thegi lap kalite naturalization pulo order pen lapuson si kape dolong titi lapen hala kape dolong citizenship ke 1955 aning kan si pinchong lo lapen hala 1955 abinong 1946 Citizenship Act putado hala wangso attainment Foreigners Act pumayong 1946 abangke hala so attain pen hala so hut India arlu ke do atum ansi dolong choji la phi an ke lage India sorkali lo latung ke foreigners lo bang adet pen ke wang atum lo latung ke dak dulong le aku toy thu et nangji la boelo lage India so rule chot kalilo law chot ron chot kalilo akaprega det atum antala sonsi ron durep le tangte amat nili arjulang BJP government atum ke claim ke chokche ke dopik lo itum ta chini lo lapen ajaha ke chokche along itum puan cepan ding bor ibor apen dia book lo setame Citizenship Amendment Act labang ke kaheno bi no lasi ladak itum BJP along kidun kri jangdun ling akar bi tum tadu lapen schedule tribe atum do lasi citizenship henodak puchini lorta itum jangdun ling cekak on edet laso akisum kopiat helo labang so puthak nang li tham ni ma lake adet kaching hon helo lage hedi
adet kacing hon he len ni epok do poke po kaning je tu mabang lo la si la so alam kaning je ke la ke chok chepik alam Kalang. la si non citizenship amendment act kaselam ke kipu ke BJP tung ke wang hot ke or election ke do hot ke pulo foreigners tum phan ke ne tum bag and baggage pu atu pula pen jat pen election tang det pen pu thotar ni la tum phan toy room ji pu ke Kalang. aman no bang ke atu pula ta toy room ji kali nang tu pula do te ako che wan tu tha pu si no ni ke pu tu amunita do lang da ako che wan tu tha pu si order non ke kapin chong tu athema non ateng ke foreigners tum anta wang me pu ke yo ke pu tu wang me pu lo la pen NRC long amen ka via tum an ke foreigners ai selo an ke NRC long amen ka via tum phan anta dak pe donang pu si ako pu tu non ke NRC long ladak lak sira suri trok kep so se amuni da tum ke amen ave karbiang long lok lo indi tangte ladak BJP tum pulo 6 schedule long ke citizenship amendment act ke nang effect fe nang ludun e pulo te hala amen ka we atum 1,60,000 so se atum phan ke atum hange koson lon te ke bipo la tum hange toy at nang po abinong ke BJP tum non ke dobom council tu hala 1,60,000 lakh isira suri trok kep Bangladesh amuni da tu 1,00,000 sira suri trok kep ta su se pu he te ta non ni chung 1,60,000 bu pu bom lo la tu phan ke non toy at nang po la pen ke toy ji phan ile toy te lang ate ke toy ji phan dham dhum kiri sai se ma silo arong dam si mondol ke toy ma silo mondol atum phan ke toy ma silo amen wa non to ke plum police atum phan ki pu ma silo army atum phan ki pu ma silo abinong ke government atum phan lu tok ma silo police nang toy tha ni tum ki plum ji pu si pu nang po lalo sir la pen ke la pudam nang West Bengal long la Mamta Banerjee ka ningje la ke alang tum ke la ka ningje ja provision da velo sar la tum ke sita mi hala dak ke West Bengal long ke madu election nang thordon ta mami thang binguli nang je la tum ke sita me dak le tum karbiang long mangeli tum hana provision da dolo ningje no la pen claim on nang tok pidak lo sita mi la dak ba claim ai ke claim thui ke mala mu la itu ma provision paprai dak a constituent paprai dak pitong ningje thui ne pine la non ke ne litung kar jutulong nong e mondol atum apansi order ki pitu aroko athe mahala da ko manne arong pi la pen nu taro pusi pula tum ta hala ko manne das pula NRC long amen ka ve abang apansi long le ka pejor okay ka pi plung yirali long le pitu not pusi non council tungge kaning ke claim tu ulta kapar lin si ke claim tu la ke karbiang lo ka che jor lo la non council tu ahok alam lo BJP tum lo lage ke claim lapun alang li rong hi sang kan inje West Bengal long ke nonamat ke Trinamool Congress si do bom lo ke ding halada CM Chief Minister ke Mamta Banerjee lo alang li kan inje ke ladak ke West Bengal long ke ladak local atum si kai ke ta chari long ni pusi kan inje itum langdam nan West Bengal long ke ladak ke schedule area ta kalilo six schedule ta kalilo schedule ta kalilo article 2 ILC ta kalilo 371 da velo hada thang da velo general India munit asuan ke nahok ta dam jam do jam India dang an ke do tami dam tami puer lo constitution pen asi ili tu man le dam tami lo itu man ta India solo la pen hala South asor le wang tami lo West Bengal asor le Delhi dam tami lo la son thakasi India munit ange do dam long lo che wang long lo hala dake setame alang li la puson kaningje aja kong doko itum lang na ladak karbiang long bangke schedule area lo ladak bangke tribal area ladak la right hib lo setame la right hib aja kong kido ko dim bangke ladak kido atum si inglong asotum si cari long nangji buke kaningje ke arju long le pinlang la yoli te majak kong ka la anda lilang non het theklong lo matela bisujit doi mari di kalang ala raja sabha long MP alang lige amit hang
ni tum boro akhe tum boro akhe tum ta Karbi Anglong ni tum han ke non tribal pusi na lakha pon la pan se ti kala la solam lan se ke ti pulang sa solam ni li paklaring tu hade non nang li phurlo ni li ke than jipu ka chisik arji dingulo Bisujit Dwi Maria ke hai ke Rajya Sabha MP lo alang li borolena sorlo hala dak ke itum alang li klar dak man seningje lo Karbi Anglong lapen di mahasiswa long ke doa boru tum ke ladak ke non tribal lah setul tribe kali lah tum ke ST order 1950 ya teng pen itum langdam lo long te non tribal pusi lakha pon ke lang lasu adan Karbi Anglong pen di mahasiswa adang an Assam akaprek Assam adang an ke alang litum ST lo puoi pisitame Karbi Anglong pen di mahasiswa adang ke alang litum ke ST kali lah sitame ladak itum heglong ji abatai tin le council pen ason tin woreng hole punon jat le punon notice ki piadi boro amen dopo sitame ladak ke tok ponji ke STP busi tok ponde ti ta council atum ka chini nema mate ke claim chenam so puthak nang li aprang da than bom lo kat na lalo sa la ni thelam purang STP kali non het recently kat heglonga vacancy long ke ala command ya dasa phanda STH pusi pin chok pon sa non gala ke boro bula hedi non gala ke renglor mansi STH halan mang etop pon thu kali boro ta renglor alam lo la ke la setam ST order 1950 along nang li langon non mali nang li google long le search ta do lage hala dake nang li boro ke NC Hills pen Karbi Anglong arlo aphan an ke ST ke lilo alang litum ke la pen kaprek Assam adang isi ke alang litum ST lo la pulo tang te la council tum kai kita amen ke tok panalong boro amonit komane khaklari narjari dolote STP bipon kopati ase lake ke chok chelo mati Bisujit Dwi Mari alang li inut MP amithang si chipulo aron teng alang li kipulo alang li be ki dun polam ta kalilo nitum ke boro khai ke Karbi Anglong ke nitum ke ST kali aho kalam lo tamil lada atum bange pibori de lo sonang nagi atha ke pili pomo tarlo ki pilong alang li tum boro phan ili ke lang selep polam ta kali sami aron na teng be ili lang dam lo lo nang te kalang la so lam si sar phan ili than paklar tha po nilitung ka chini ke six schedule ka selam hot six schedule la teng pen ke hada ke laga constitution pinake mati di la si India constitution long tapu pe ya ke inglong ke do a Indian atu aphansi putapu pe thoi ke do a Indian atu aphansi putapu pe la so constitution ke selam ke la son thak thak si amunit dum Indian pansi puchar la India constitution ke la si council ilitum autonoma six schedule ka selam hota hill tribes atum busigipu hill tribes atum aphan six schedule tribe puda pupe hill tribes atum busigipu hill tribes atum la dum manga ka schedule ya a schedule tribe pugepu ya kam da vetu den la atema amethanga det so si do tam pok le a schedule tribe ye langmala tum le ilige schedule tribe ta kali muthor porot itum bangke hill tribes po bang hill tribes lo te dolong lo po bang la six schedule ar lo ke la si six schedule la si six schedule ar lo ke la ke hill tribes atu apa la si hala boro tu hill tribes ka leader report la si hala alang litum bangke dolong le pu la pen la so a constitution pen a joksi abinong ke hala tum six schedule ke long ji a or ave muthe hala ahudisi itu deputy prime minister lo LK Advani alang lipan kopini cethan nama lapu laben parlin parlo thana masi alang lipan pape kroid hop jodana pupiason de allo ting pen ke alang litum ke longya otave atim alang litum plain tribes pinake lapen alang litum ke longya otave lapen hala constituent assembly along the member ta Rupnath Brahma ta dulu alang lige nitum hanang pinang ji pu pudun de lo hala so ta nang ni pu si pudun rong la so ta la pu ye la si boro tum phan setan boro tum langlu tum rabha tum la pen missing atum antanang ni pudun et lo hala bang so amasi
Seta halatum da sungkrung opo si halatum fansi long leke reserve pinangji pusi tribal belt and block silam pichot la lang litum pan la si non la da councilor lo ilitum pan advertisement lo te da hill tribes pansi puchot nangji hill tribes atum apan punangi da kaya ala 100% hill tribes atum da ke plain tribes kalilo dake OBC phanda dake ave la pen schedule caste phanda dake ave question does not arise la puya la ka adet amasi la ke hill tribes adet loke la puya la alama ba ke ka pedam na ke arona teng pen ke la da bang ke do ave le ason ga preglo seta kitok along kupisi boro phan STP putok ponham ditima la bang council tum chini nang pomati lage latum ke lada ke general to ke latum chini lo alam pensi kupisi tok pondet titima walam kalang SDP pu nang do iko kahla Assam Scheduled Caste Scheduled Tribe Reservation of Posts and Vacancies Act 1978 Rules 1983 law pot kema titi afran ke 20 point roster pulo non ke 100 point roster pulo hala so pensila SD Plains SD Hills nangeman lapen SD Plains SD Hills nangepan ke article 243 bensi nangeman lage 204 kalila 342 bensi nangeman lage 342 pen lage 342 day ili tumke lage 6 schedule pen lapen ili tumpen article kachite bogne ke 244 300 only down day 244 pen si ili tumke chite bogne lapen hala SD Plains SD Hills puge do dam ike 342 article pen lage aka prek pinaka lage masila lo la bangso puthak alam ke chini da nai itu council atum legislative non executive non alang litum chini pammi nang jilake boro akhai ke alang litum phan boro phan litum lang selet o pola mali lang selet le arona teng men padam na po phan lasi alang litum phan ke kaike ta lada ke general plus itum ke kaike ta hok nang jila bang ke lasi labang lalo non itum ason ka prek ang deng dam chulu na ang deng ka prek la apor thiek posi Karbiang long tim Karbiang long potum alang litum development claiming tumpik pusi kai kita news channel long tame social media long tame my meeting long tame alang litum ningje ver artik aho ga alang litum development claiming tumpik sita contractor atum si pusi kipu asi labang so alam ahok ma jong si tim Karbiang long tum development claiming tumpik contractor atum si claim pime medet titi tupu marsi claim tangde lote towar le selam non jar le selam no towar bang phoi phoni motor dam lote che tharlap ti injui phun ti asi labang so putha ko ana ho rong hi sang nang li putha tala salam putha ke arju long bom no social media long ta nitum ke development senang ji pusining je bom no tame development putami jong selang tum contractor pangalang tum si point ji mati kala contractor dum galang tum si chela toizi paklem kleke sita melang contractor dum jong si ki claim halang noda ko melang tum chelang dam me mati lang na me aphidung la tum chelang dam thume nona ta theklong lo along ke claim una huta lang tu nai theklong lo ki claim una huta dun pena ke theke ding dum chidun ham ta dulo sita me la phijong mala ta hinoda ke ti kala sita ki koidam me contractor phansi koidam rong iti contractor phan koidam rong iti la sa contractor ta komar pandong pilone thang te puchipute the lalo sar lamangge amanon thekdam long fulom pani siya ta theklong lo matile to therak me mi alam mati sar lage to di fulom hala akahi lo bang budam te det lo tamada hem thekku e to ma hitia lo ma gari mat padamun ese budam bolo desa la bangsa development ki wang ban selang danang kang lumbon sar la athema ningkan ko ane ben ke difurong so pilong langkang lum ni liar julong le pinang sa heta me ladak ningkan hini lo chune la ben peneng la bangsa development ke bang ben mat lang langkang lum ke cheng lo sa ni ki pudam kang tum ke alang li tum tim Karbiang long atum hedi development ke claiming tum pik setame contractor atum hanse kai ke ta koi ki pipi alang li tum si claim pe me medati ti pu setame
la bangso AEM la bangso ACM atum la sai ke claim long ke landun puta do so hala da engineer ta department engineer ta dore alang litum claim pame medet pote engineer tam ke chini claim pame ma jong si claim pame medet pulotang te ladak ke complaint tu nang po ladak ke son si claim nang ne bill pending check nang po ladak ke claim chok chelang la si bill ke pipede nang po pa che claim chu pame nang po tang dera PC kontraktor tuhan aku lagi pi lai mang humi mi alam so putak alam than asar lalo jong si hok ala tung claim credit titia sonde blacklisted nangi mati dia rule do lage blacklisted pulote mo phigala tung contract long dun long le la puya ke towar le claim non hemle community hall le kin non ang hap che udagi towar ta pu ang bongkang pupo long le nang purwan a contractor ham blacklist kali sa kalwar le claim da puing rai bu bilang pon deji la tumlok se claim thulong ko bang sar non mangi kala la tawar ka painu lor tumlok se long thu aho ka la an atwa ke claim tin saita kahino la kaddu ko beta contractor mangi chokche la jo non ke la dipu manja towar ta ningkani sita pleng pledet lobo heno to at la lam ding pen di pu to warta heno to at la pen hala pu hong kram pen hamren ke dam to war la pen umceraan hala ta ke claim nangi NEC to war lo hala ta Qatar ko pumyong te ho Napoleon Qatar hala phan bange dismiss texer lo alang litu ke wan tho bange ke che tu hal Arunachal pen lo ne kalite Nogam pe lo ne ke wan thu hala tum ta claim peme medet petang te det dom long dolong da petang te de ma along le la atowar ta non da ko phuk thu et le hala ta la puya angela tum han pilo bi po Napoleon Qatar pan ke baru la ke cancel texer la non la ke che tum nai claim la tum pan arrest lo mante la ta thang da claim tek de la puya ta claim pa me mende lo claim pe me deng lo la man ja pen di phua da ke claim atum ye da papang hang et inclusion thom da play ma jong la tum han pilo action ke en la an la son thai se lo ke bi la si alam le dam rok le litum pile dam ing tum te ar ni si het si la protidin atum tv lo pe klang det la he dolong petang te de pul hedi la pu sorupothara na thu la si bang atum non het da amen ko pipil ne amen do yo hala lang igreja la dat mu amen na pe klang do rituras bora pulo inut ke la pen anu kaprek amen do lo amat amen dolo rituras bora pulan anu kaprek ili tu karbia tu man jontu busi pula salu baba salu pudado la pen komol ras pudado alang litu goru busi pio goru keitar karone busi pu goru keitar karone mane chainong Johnny John Pompen a potsi itum ki siksak lo busi pu jo anke Chainong Johnny John Tom pulate ilitum akithia tum phansi mang pudam lo hai CM EM MLA minister MP tum phansi pudam lo hai jo anke ki pudam hala tum phan lo seta ilitum anta enong e junudun bin lo acha nona bangke alam ke la pul ho seta neli methang ni pudam bangke alam ilitum phan kang ton ke hinu dak lo sita hedi kopio bosin nang ton Jom si ahok hesi nang to pote labang ilitum ning kibara tamil sita lage hala noksa ta piklang tu ang yo ahok lo apota tang tide ato warta vide ahok kente la si karluita lage karluita thai ta ve thang ta athai ta ve ange lan lage isivet dolong alam si pule ho hala koila matia long hala dai krung langroi aputa hala ka ningkan kep bagdolo lage ningkan ini pulo hala ningkan kep bagdolo non ta tangtela la pen pulong paklong klam ana tuta paklong klam pon mai paklong kam pulo mana tuta la pun ta jir dingun nang litum natulo bodipu la pun lage ningkan kep bag dotulo bolata tangtelang no anta la hala virwar lochin langso ke dam towar virwar hala dakta towar no ana tangte de lang kente
kai pho dolong si don man motorcycle kunu rokom daput pujon na lang halata ahok ke alang litum ke pugang tu la hello de non ke pugang ili tu mala bang in ton iti tum pan in ton bosi lining sodung lo ahok he sinangang ton boson de ning sodung pe menanji non ke ahok sinangang ton an ke lage yo amasi lining sodung sita kopulo yo ili non bang ke Jok cedek lo kemari itu no macam pekeng serah anak pusi ili tu abinong ke kamat hanangi lapen lalong halatum ta ni tumpan no nangkang ton pot ne halatum pan hit message ke pia pot halatum pan rs nangji pu abang pu nangji la pula aja kasi dak ili tum CMRS ke rs pusipu Krishno Bora po halatak ke la so along ke avian da Krishno Bora puke da rumon lo score puta hadak ta ave sita roton khaklari puta hadak ave lata la pu yo bang pli da ke diben hira puta do number 1 ke diben hira lo kopia phantong la tum kai reson aja tum pulo la ke fake name pula hadi fake main ben si hala so message kahe no message ki pula la si la fake name lo te la hiri diben hira bang fake name copy lo ni la oi dak laptop that sonde ilitom ahok lo lage thik busi puji non ke la kadu eta haura ghat asor sai si haura ghat ben koroyani haura ghat asor sai si anke la so potong ka eres lo ne kalite hala dolong polo ne ange dolong mga hasuru pota ange ka eres ke dak ka haura ghat la pole la alang litum pan ka eres bang pili pan ka eres chok chi dead lo puli pu dam kali chok lo mene setai litum chini lo theka sonte rat atum pan pe klang dak theka sonte mi non he kache thang dur ke la so dolong apu thake la pu yo alang litum tak ke komen ake heno nang ki pipo se ken neblo chok lo labang choro lo setame alang litum kupia puthak se litum han nangkang ton mah labang klara sonte ning samjin pu polam kalang lo kasing ton ke henu ke lage kala nepot mi ulo kalang lo la thu ke nep ke misen lo ni tu me jong se ahok atum han si ke nep lo pule te misen lo lata lage mo bang hak ko da long si lage insai po lage tetapi la amut piala mang ke nangkang ton ilong pop ta la kam klem klem de po development poisa chola po la si no naman ili tum ban la ka eresa long hala pu kam klem ta che tu rok lo non ke poson te bitu senji non ke hala ta piklan thu thelang la bu yo non ke che tu rok lo ne ka li te hata ke dam thu ai de kang jang lo ne pilen ne go pilen ne ke jema tha thu la bu yo la si abinong ke hala ka piklan po ke ne li ke hala protein dum han ye mesen se klem lo bu si pu lo kalang la si mo pen development ke claim alang litum pen ahok development tum ke claim mamate kache parjana development ma la bangke tum kado weta chini lo to warta cheklo jon la pul selam pon bom lo aphi pen henu dun bom lo la sona development pina ata contractor tum man se akoi ki pi ase ahok pet ke contractor tum chok che delo mene se tame ladak abang kapakeng na nangji bangke kapachok du nangji bangke council ke cari tum arpu doek kusi nili puji ase non akaprek ang deng dam thulo nang la bangke mo phisi tham thulo nang ili tum council note government ke cari tum pha state government non central government non council non laso ka cari tum kecok ce itum kipudu naja kongdo right to freedom of speech and expression polam thedo lasilada labang so lampu thak pen koda tuma phan se tame judiciary tum han tame itum kipudu naja kongdo pusi aman ke do kolkata high court pen itum labang so judgment pilo stame itum matha damlo court pen adjustment lo te itum thangda putun elo pusi matha de titi non langdam nang itum karbiang long sitame council ke cari tum phanjong sipine alang itum kechok chelam puthak ningje lo pulutang te kopine alam pen pawek lok po panep chek titi se labang so puthak itum
akaprek atau warpen itum kace pajok ji lapen kicok celong kicok ci pu kipudun tip thekji phan labang so puthak itum kaci sik thekji phan lalenon itum che thana mana nasi right to freedom of speech and expression labang so puthak nangli sab so than sa Nili alan High Court Calcutta High Court body. Komada Calcutta High Court a case a nombor pilune. A case a nombor bangke case number 2 2019 September 2019 case number 2 lo honorable WP number 21526 2019 W of 2019 Senme Banerjee vs State Sonmoy Banerjee Sonmoy Banerjee vs versus la State of West Bengal labang so puthak si chedan lo ngasi judiciary itum stami kangsai jong si chok chedak lo tangte itum ladak stami itum pudun itum hanang kenerji aronawe lake itum ajakong pusipul kalan setame itum ladak Karbi Anglong stami judicial court dolo lapen West Karbi Anglong stami dolo alang litum pen itum han check po jail bank thot po itum thangda pudun de titi asila solam bangke chini nang nona bangke itum aphan ajakong nang pidelo la bangke itum kaning jedun ajakong dolo sekitam tang tami asona case itum phopik lo Islam juher alam tame pinangan atum hange jail pon lo non kang thilang so alang litum tami non tami jail lo situlah alang litum ta hok pera kang sai non ta long lila lapen council ke cari tum sitame la puson ahok alam yang si pudun lo tangte mane phan panet cek mane phan pa beng thot la hu alam puthak si ladak bangeli tum phan jakong nang pilo ase tum non bangke la hu alam puthak itum kache song tu nang je phan itum anu tin tami phere repin ben lama che song nang non itum Nili son la non son alam ilito bor apor number ji apor la si son lam non kipukang tung hedi artu meaning we heta nili pulong lo kipukang tung la ko helo jode la Nagaland border along la pen Meghalaya border along ilitum along lipon pusi ilitum ining thigara titil hai ningta thinyang po hai kithi ke ning thinang ne pape pon nang bole ili pugali la pen la son taxi pu golaghat ana thuta la pen Nongong district ana thuta la pen dak kang ar arong la Lamding ana thuta la pen Hojai district ana thuta la Bongali asamis tum anta ilitum along lepon la nang cherai tip la kang ar arong ta Lamding pen kilometer pli kilometer trok lo nang che right tan Karbi Anglong ar lo along lit nang che right det lo la pen Karbi Anglong ar lo si Lamding IMLAC hala transformer electricity transformer ta nang ki la pen towar hala tum sinang selam la pen ke dota Karbi atom hanan plum FC Karbi atom phan hem hum thom mik ke si Bongali tum non cherai thip lo seta hala pu bangge Karbi Anglong pen si hala tractor ta pidun thulang le ring well ta pidun thulang hala Bengali tum phan si la hala ke dolong le tum phan iliki plung nang ye tum phan si ke do pape joy muchap si ako ke claim nun la pula la si ilitum hala pu cuma dum da pape pon long nang ne naga dum da pape pon lang nang ne Bongali dum da pape pon long nang ne Asamis dum da pape pon long nang ne Bihari dum da pape pon long nang ne la pen Mia dum da pape pon long nang ne pu bangsi ilitum ki punang ji long le ga cherai ji pulo tante la sinon ke seta Karbi la tribal atum bongka pa che chok akam si claim ver te ki kai kita la bang ilitum mata kama Kreng lepo marisa ning kreng lepo athema ne February March asiklo
kasi chokji lage kalite June July achiklo June July February March ke dam edlo June July dam June July tuning ke June July si ke dolo la pen non ke do me ke October November ako doji meni la si non ne li ka tuning ri kang tum karbi ke do an to phan hala border ke do chot tum han kali athema la kapar om ke cheng ke la newspaper ko nasi ke klang lai hue dim si kapar om ke cheng ke di dak town na long bete si kar om titi la bahara rong bete ta la si tuning ta ne li thek long lo karbi tum pulo je chomang tum hino pik ne tum phanang pithi varate ti pu amasi ne pulo nang tum kai ke ninge kaching kitang ver kaching ki ver kache dam kache wang ong si karbi tum ta chomang alam ke thek varet lo ha khasi tum ta karbi alam nang ke thek dun varet lo kai ke che dam kache dam che wang ong si anten nang tum che dam che wang ra meeting do det non he nang tum wang bong pulo yo amasi o ne tum ke dam ha he athema ne tum phanang pithi varate ti pu la amasi to tan te pu amasi ne li ha na chomang tum adet ana tu pensi ne li wang rong nang tum yo si dam hai he te ni dam pu amasi ne li ha pu na tu pen wang rong ne li long Bikram Hanse ta do la pen inot ako Durong Mr. Durong ta ne li long do thula ni tum karbi bang athom ha pu pen wang rong shang pung na tu pen joy na tu pen si ni tum nang hi lut hala tum chomang tum ni tum ban thang akai no ta nang pudun de nang pudun ji ga li ni tum phan ngi pon ke wan hala tum si ke claim tu kan na pe chu na pe yun hala tum si ke claim tu thang da sung se ga oi se hotel long ni tum me thang si bill ke chi pi te ma setan nang rap dun ke chu gi yun ta nang rap dun la si hala dak ni li pulo chomang tum ta pu ni tum phanang putu karbi tum na long ni tum da hai la tum nang pithi varati ti puti chomang tum ta ke putu ange pu karbi tum na la pu ni tum dam no te chomang no nang pithi varati ti tong bong chetong te la chetong te la si ne li arju lo ande na pithi ta abunit amen go pipi lo nang pinot po ma la ke jok ra ko nang pitu ahe nang pitu thek thek la pu yo la si non ne li ga choning ri ke karbi tum ta ko an na ki thitang amen na pilap no ili kopi si claim thegi ma thek the ma la la son ga pre galam lo se ta amen nang chini nang ko an lo ma pi thitang address poor man ba pinna namen ba piso men la anta nang pilap not anke nang pilap ra elitum nangji te kalilo Meghalaya chief minister han pidam der na lai hui kapiti apot inquiry serak nangji pura pudamana la pen cuma dom ta itu cuma dom hana puana ye karbi tum ko ala na pititan nang tum cuma tu alis nang pinot kidak ki jini lor da phai da dupo la pen amen da dupo la pen at least ani arni le putek te sita la bangso ning kan po ange la bangso chik tu ange putek ye mati di apo pe tu to ye mati non ta nasi nang pinon cuma tum ta ili tum ininge thi pen le ka hang nang ye ali lo ili tum ta piana ili tum ta cheselama na hala tum ta pa cheselama na apa hala tum a list dak asama chief minister phan ili tum pidam det hen lo ba dak disi phan se ta pidam det la pen pa inquiry na la ini jongsi thi olo po mat amuni ke chi putek thi bulate la ke kopini ding hajak la ke neli ga mata la son jongsi ke plan lo pulan te hala ro atum hedi atumi neli phana pu je ai ka thar ke ro agent pule la si neli jongsi ro agent lo pulan te neli ga ningje kang tung ke la helo la ko mat phan wa pi thi la bang ulai plut nai neli ga agent ke kali hai aku agent kali agent boson ne neli ga ningje ta ningje tu ai de pole la bang ke ki kat lo pole ne ga che patu lo pole la neli ga cuma arong sini ke nang lut put segi vitu la pen pun naga tum dala pulo ko nat man naga tum ke theng la ta hisab ke wan et nang hi la pen itum apan naga apan ko anma ke theng hala naga tum da alis pache selam rep nai la pen reng ma tum apan iri tu reng ma tum ha pache chok ke la ke police tum si ke claim pu ke la ke puthi phailo la ke athema pu ni tum reng ma tum ali dar pen ni tum karbi tum ali dar pen ni tum damra pet lo DC lo ange DC hala bang sorni a telephone en lo SP han pulo je nang area jong pha na thu bor lang so na thu nang tum ko pilo ni ka
Gondogol do tango pu SP pan disia bang pulo hala so PK borgohai pu a disia bang ange SP na thage o pu pi oi pa o are you lang la pu na tha Assamese pen are you lang la o are you lang la police ave police dolo te toy pu ni na thak police alam lo mala song ange police ave force ave kalilo hala borlang sopen wang chot lo te army camp sia do hada army camp hada do army camp pe pot toy te de hala bang so hu army ak dolo amang ke hadak toy lo ama army tu ma ke no siklem am surong oi reng ma tu hang ka chen next siklem ka chen next kali army tum lege ne dam tu ta kali de ta la army ka chikrong alam angge reng marong dam lo te hala karbi pa chikrong bos oi ange karbi arong dam lo te hala tum bojar song se pa chikrong alang li tum gi pu la puson pu mati ha lage December 25 malom lo mati hala police tum gi pu si pu la so Chris la so reng ma pen karbi ge ni tum pa chi chok vek ji pu de ge pu pen pa chi chok po ni tum Christmas ke la reng ma karbi tum lang ak ok pen si ni tum bus choji pu si ge pu mati amadala Barnabas reng ma ti non ta arju tam ta bi Barnabas reng ma fishery bang thodam wang mat ok nep la amahala pan si bus ki chu aja ka tu ton si vi amahala 26 arni hala dak reng ma tum phan abdam lo amar ke abdam det a pc police atum ghonta chi tim malo ma pc ke le du pu ke la tumang pong chi pin khat ep lo ne nang tum abdam non ni tum a pinang dun pu la pu yo tum army tum bang nilikar julong anke nili pi jutlan la son ke claim pot hadi lai hu ke claim pot non reng ma tum karbi phan lang select pik la pen nili mang hu hak reng ma karbi tum ta reng ma phan ke lang select tum du la pen haputa po an karbi pen chomang kai kijir po tum se di non chelang select pik lo la pen naga pen karbi tum jir po tum se non chelang select pik lo dimasa pen karbi jir po si don chelang select pik lo alle ke kumar lo no ili tum la tum tribal la tum mong chelang select pik pen a jo ili tum a district ke autonomous district 6 schedule ke long i ke itum tribal to more than 50% apor se itum ke long chot body ke do chot body non ke karbi atum ke 44% value bang tharong bong pen bang flick kepra privet karbi atum an ke jongsi hala akaprek atrai tum jongsi ilitum panang rap dunde ilitum nanang dudunde pulote lake ilitum tribal tum ke rembi nong po ilitum karbi de lo ke remji ke reng mata rempo dimasa ta rempo kuki ta rempo jok ta rempo kache raji ke bongo senatu la puye alam ba ke la pot la bangke ilitum chipi lunang ni la bangke la tribal dum ga che chok po bangke theta ing hu pe nang bar be den nai ladak army tum setame kemi o ga gali hadak la soning kan alam lo reng marong army tum police aphan parjuje pin la prokakona phanta parjuje pin pen men reng marong dampak lo sipu amangke reng mari sumar tumangke ha rit pen hem wang lo amangke la tum han se army tum ke theng pati hi kalang aku hala et long adim kirang arong po bang aju hile apthor det pumati di ange bang phi bang pho tunge gamusa sige kache phang war pu sipu la pa hala tum Assamese khati Assamese sikaningji pu sipu hala tum ba ange kipu ge la tunge rengma karbi extremist pu lag pu dam ke karbi atom karbi arlo ge do tum pu si ge koi ange sita ke lang ge ang mum ta ke do sai si al thoya su sai rg sai si lo ke alam ke do ke la si lai hui ke ilitum phan la ke nakar len ke la bongo sena just semen bongo sena pen BJP atu la karbia BJP ke la tung ke thang ka sini undel hai da BJP ala ke chia BJP atu alan litum si la ke karbia tum phana pa tribal tum phan pa je cho ani si pa pe do de ra inut ek ilitum phana pijut kok un dia phan si la ke klem la jongsi tuliram rohang son ningje ver ho
Karbiang long along leke cimun I sita bang apan pipe pu. Batai si chorchilo lah kan. Cujeng. Oh, cujeng bajir tak pu. Setame lapu kangararong lapen hapu lokhu athoi pu. Hapu arat tum kai kita ili tum panang rab dun thapu. Wang werlo. Itum ta cingkidun long werlo. Halapu ke kilometer kep Karbiang long lo wang elo pusipu. Te cujeng bajir pen kilometer kep kuan lo. Alang li chua ajeng tepik bagi tu ke koi kri man itu lah ke. Sila Nagaland na hoye dam. Oh, galang. Tapi lapu lamting anak tu ke dam belo sar. Oh, aku lah Golaghat border na tu 20 kilometers lo nang entang. Kalang. Ningje je. Munde tum la ba nije je la po jo. Tala eng long asui yana long le nanga chi bang ke. La ga prapik lo la te ani ke sesu la po jo. Buji dam de kopi si tum hana pi luma la so bongko sena tu. Ili tum cici ni dam de pe po si cini de cini tek tek ma la so lam. Hoka hak jong si border apan alang litum cinghon pro tang te hala border along ke do tum ke inglong sai se hada sakpi Along lele ki meta kali border habit ajo. Angke hala tumhan towarta aningkan na selam pipi. Kusono lang itu hada kace paning ding unpo kace rai kom unpo. Ako long li si kace rai nai po madidi. Kalang. Border an cerai mat arlo ke bongo se na bihu blote jong po mati ale. Kalang. Yo lo border long li si kace rai nai po lete dak sutian Allah ta itung Karbiang long lo lejo. Utor borbil ta kalang. Utor borbil ta kalang lo le. Hauraghat ta kalang lo le. Laben bukulia ta kalang lo le. Utha langsu ta kalang lo le. Khironi ta kalang lo le. Ladak e chi 5 fedet pe pot lonte. Kok tengera langsu ta kalang. Tami hada bangke border tinti. Long le tinti po ba. Border ta ke tinu dak la. Je long le Karbiang long le pu tinti la da. Le ki tin ke la. Border long hen Long le border ta da sira. Cuman kita Nagaland pen Long asu tum kita. Leng long asu di masa tum pen di masa. Non la ensil la sabak pute lam klangi le sara. Langgi lagi. Don Surya long pachi kor lo kente. Magistrate inu ta thi lo kente. Ante dak kicut do na bang pilo inut ke dotto pubu. La pe inut bang Mr. D pubu. La to amben iklang dak lang kli. Inut bang ke kopu mayong te ho Gupto pulo ne ho Roy pubu inut ke kalang. Inut ke Roy pugante. Kes ta dulu puna avi tu det pi pon lo. Anghala bongo sena leader Haridon Das pan arrest na ipu itum pupik lo. FIR ta pilo. Bang pulis tum ta arrest rete. Nili RTI pen hanglo nang tum arrest lo ma arrest rema. La pen arrest anglo ta akis konat lo ke do. Yong si la konat jail lo ke tha. Punang ke tha ke ni tum arrest re la phanki pusena tha pulis tu. Ya son ya. Lasinon port ulo posi akaprek topik semate akaprek alam thei puthak etum kache thanda mia por avedet po. Nasila kache thantang analam pining weke lan chotlo. Sekaduk awe abang so talk show kelang porte la pening jer ke theke ding atum apan anstame atum itum kaduk awe apan Non kijul rapor ni son putika apu ingtung la kijul. Itung Karbiang tung 44% berlo. Itung tribe atum apan including Boro. Lapen adivasi tum han ingin so meme latum pan ke ilitum latum birudhi latum bega chok ya karbara bangke jok ta ninje je dat sik mek pusen ni lima tha long le pi nai polen ni pudam kali stame halatum pen itum kachilang kache chok nai pu kali alam bang ninje je dan Kami bang nanga pacar bu iya pan Klem pi klem la bang kai ta klem la senon Karbiara temanda ciri nang po cima tha dun thek nang po nang por lasi kaduk we pan choro lo nang tum labang so talk show arni wangta nang langdun lapen labang so kachingki kiche thana puthak tame nang litum pen tame lam the nang che pachoy dun kaduk we puthak nang tum han choro lo lasi pining we talk show labang so ingdeng tharoi sira plikebra trok abangke lapan welo kardok